Mwiwe nshuti mwese muduteze amatwi ni Fidel Niyongabo abaramutse abahikaze mu makuru y'aka kanya. Kuri uyu wa gatanu i Kigali mu Rwanda hategekanijwe icyamunara cyo kugurisha ihoteli y'umuryango wa Assinapol Rwigara. Sentare nkuru y'ubucuruzi yemeje ko iyo nzu igurishwa kubera umwenda uvugwa ko uwo muryango ufitiye ibanki yitwa Cogebanque. Urwego rw'amaye misiyo yo kuyikoresha nirugomba ntegereje ko rumpa ikindi cyemezo kiyihagarika. Iyo nta kibaye nkabona icyemezo cy'umucamanza gitegeka ko cyamunara isubikwa cyangwa ihagarikwa, icyo gihe nicyo gishyira mu bikorwa. Uyo ni Maître Michel Hitiyaremye yashinzwe kugurisha inzu y'umuryango wa Rwigara. Umuryango wa Rwigara uvuga ko atamwenda ufitiye iyo banki kandi ko ubifitiye gihamya. Impapuro twahawe na Cogebanque kuko ubu nicyo kirego turiho nirwo urubanza dufite kirahari rwose kugaragaza ko nta mwenda tugifitiye. Uyo ni Adeline Rwigara Mukangemanyi, umupfasoni asigwa na Assinapol Rwigara. Mu Rwanda kandi umucamanza muri sentare y'intango ya Kicukiro i Kigali yigijeyo iburanishwa ry'urubanza rwagirizwamwo umunyapolitiki atavuga rumwe n'ubutegetsi Christophe Kayumba. Chancelier w'Ubudagi Angela Merkel ariko aritegurira gusezera mu mabanga yiwe inyuma y'amatora ategekanijwe kuba mu gihugu ciwe ku munsi w'Imana. Abantu barenga 30 baramaze gupfa muri Guinea Bissau bazira kutitabwaho kwa muganga kuko abaganga n'abandi bakozi bo mu bitaro bamaze iminsi mu myerekano badakora. Dutangurire ku makuru avugwa hirya no hino ku isi. Chancelier w'Ubudagi Angela Merkel ariko aritegurira gusezera mu mabanga yiwe inyuma y'amatora ategekanijwe kuba mu gihugu ciwe ku munsi w'Imana. Yayoboye Ubudagi igihugu gikomeye cyane kurusha ibindi by'Uburaya mu vyerekeye butunzi mu kiringo c'imyaka 16 irangiye. Yagize uruhara rukomeye mu karere k'Uburaya no mu makungu. Merkel yabaye chancelier wa mbere w'umupfasoni n'umutegetsi wa mbere w'Ubudagi yakuriye mu cahoze citwa Ubudagi bwo mu buseruko. Ibikorwa vye vya politike vyatangiye igihe imishamirano hagati y'ibihugu vyo mu burengero bw'isi n'ibihugu vy'abasoviet yariko iratakaza ingufu mu karere k'Iburaya. Inyuma y'uko Ubudagi busubiye hamwe mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1990 yagenywe na chancelier Helmut Kohl mu mabanga y'umushikiranganje ajejwe abapfasoni n'ugwaruka. Yabaye umuyobozi w'umugambwe Christian Democrats CDU mu mfanyapfunyo mu mwaka w'ibihumbi 2000. Yatsinze amatora yo mu mwaka w'ibihumbi 2005 aho yayoboye urunani rugizwe n'umugambwe wiwe CDU n'umugambwe Social Democrats. Angela Merkel azwi nk'umutegetsi azi guhangana n'ibibazo bitari bike. Yarahanganye n'ibibazo bitari bike mu kiringo amaze mu mabanga yiwe haba mu Budagi canke mu makungu. Ku Budagi, Uburaya n'ibihugu vyo mu burengero bw'isi muri rusangi, ugusezera mu mabanga yiwe birangije ibihe bikomeye vya politike vyo mu gihe ciwe. Abantu barenga 30 baramaze gupfa muri Guinea Bissau bazira kutitabwaho kwa muganga kuko abaganga n'abandi bakozi bo mu bitaro bamaze iminsi mu myerekano badakora. Edi Gwema araduha ibindi kuri iyi nkuru. Ibi byemejwe na sendika y'abakozi bo mu bitaro ishinja leta kutita ku bibazo by'abakozi bayo byatumye benshi bahagarika akazi guhera kuwa mbere w'iki cyumweru. Abo bakozi barasaba leta kugira icyo ikora igahindura imibereho yabo harimo no kubongeza umushahara. Umuvugizi wa sendika y'abaforomo Garcia Batikan Sampaio yavuze ko leta ikwiye kubazwa impfu z'abantu barimo gupfira kwa muganga kubera uburangare bwayo no kutita ku bibazo by'abakora mu nzego z'ubuvuzi mu gihugu. Hagati aho umuvugizi wa leta Fernando Vaz we atunga gatoki abo bakozi bahagaritse akazi akemeza ko bazakurikiranwa n'ubutabera. Iki gihugu kivugwamo ibindi bibazo birimo n'ibya politike dore ko kimaze kubamo kudeta n'igeragezwa ryayo inshuro 9 zose kuva kibohoye kuri Portugal mu mwaka w'1974. Urakoze Gwema. Algeria yugaye ikirere cyayo ku ndege z'igihugu ca Maroc mu gihe amatati hagati y'ivyo bihugu bibiri atera komera kurushiriza. Ivyo bibaye mu kiringo kiri munsi y'ukwezi nyuma yaho Algeria ihagarikiye imigenderanire na Maroc. Algeria yafashe iyo ngingo mu kwezi guheze. Abategetsi b'ico gihugu bamenyesha ko iyo ngingo yafashwe kubera agasomborotso n'ibikorwa bigayitse bibandanya gukorwa n'ico gihugu. Bafatiye akarorero cane ku byatangajwe n'intumwa ya Maroc i New York byari bishigikiye ukwigenga kw'intara ya Kabiri iri muri Algeria. Bagirije kandi abategetsi b'ico gihugu gushigikira umugwi MAC ushaka kwiyongora ku gihugu. Leta yatangaje ko ari umugwi w'iterabwoba. Bagiriza uwo mugwi kuri nyuma y'imiriro yabiciye rigacika cane mu ntara ya Kabiri aho yahitanye abantu batari munsi ya 65. Yamara umugwi MAC warahakanye ivyo vyagirizo. Abategetsi ba Maroc bishuye bavuga ko ingingo ya Algeria yo guhagarika imigenderanire n'igihugu cyayo itari bisiguro
kandi ko ivyo batangaje bitagira ishingiro. Urubibe hagati ya Maroc na Algeria gugawe kuva mu mwaka w'1994. Imigenderanire hagati y'ivyo bihugu bibiri yaratosekaye kurushiriza mu mwaka uheze bifatiye ku kibazo c'intara ya Sahara yo mu burengero Maroc ivuga ko iyegukira. Intumwa idasanzwe ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Haiti yatanze imihoho bitewe nuko atishimiye uburyo abanya-Haiti baherutse guhungira mu gihugu ciwe babandanya gusubizwa iwabo. Idonido na Edigwem. Mu rwandiko yandikiye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Daniel Foote yagaragaje ko atishimiye icyemezo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo kwirukana ibihumbi by'abanya-Haiti bamaze iminsi ku mupaka uhuza icyo gihugu na Mexique. Yavuze ko atifuza kugaragara nk'umuntu ushyigikiye ibikorwa bidahesha ikiremwa muntu icyubahiro. Mu rwandiko rwe Foote agaya icyo gikorwa cyo kohereza abo bimukira mu gihugu cyashegeshwe n'ibibazo, agatanga urugero ko ubwoba bwo kugirirwa nabi byanatumye abakozi ba ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika batava mu mazu yabo cyangwa bagira ahandi bajya atari ku kazi muri ambasade mu gihugu cya Haiti. Muri urwo rwandiko yandikiye Minisitiri Anthony Blinken yongeraho ko guhatira abo bimukira gusubira mu gihugu ari ukongerera Haiti isanganywe ibibazo undi muzigo, dore ko benshi bazakenera kwitabwaho mu biribwa n'amacumbi. Afite ubwoba ko benshi bazisanga bashimuswe abandi bakagirirwa nabi. Yeguye nyuma y'icyumweru kimwe Leta Zunze Ubumwe za Amerika itangije igikorwa cyo gusubiza abo bimukira ku ngufu muri Haiti. Benshi bageze ku mupaka wa Amerika muri Leta ya Texas banyuze mu bihugu bitandukanye byo muri Amerika y'Amajyepfo. Abo bimukira bagera hafi ku bihumbi 10 bavuga ko bahunze umutekano muke n'imvururu. Ayo yaramwamwe mu makuru avuga hirya no hino ku isi. Radio Ijwi rya Amerika ibandanya kubashikiza ibiganiro vyaryo mu Kirundi no mu Kinyarwanda i Washington DC. Ushobora no kudukwirikirana kuri Facebook no kuri site yacu ariyo wezi3 radio yacu voa.com. Mu mwanya amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini tuyahere mu Rwanda. Kuri wa gatanu i Kigali hategekanijwe cyamunara yo kugurisha hoteli y'umuryango wa Sinapol Rwigara. Sentare nkuru y'ubucuruzi yemeje ko iyo nzu igurishwa kubera umwenda uvugwa ko uwo muryango ufitiye banke yitwa Koje Bank. Umuryango wa Rwigara uvuga ko atamwenda ufitiye iyo banke kandi ko ubifitiye ibyemezo bigaragara. Urubanza gukunguruza rusaba ihagarikwa ry'iyo cyamunara wari rutegekanijwe kuri wa kane wimuriwe kuwa mbere, ariko cyamunara iraba kuri wa gatanu. Adeline Mukangemanyi Rwigara yabwiye umenyesha makuru wacu Veniste Nshimiyimana ko batangajwe n'iyo ngingo. Byakiriye nabi, byatubabaje cyane, ntabwo twabyumvise, ntabwo byumvikana. Iki kitumvikana muri ibyo, ikitumvikana nuko urubanza barwimuye cyangwa se nuko inzu iri bugurishwe kandi ubujurire butumviswe. Nuko inzu iri bugurishwe kandi ubujurire butumviswe kandi twarajuriye mu gihe gikwiriye. Hari impamvu mwahawe n'ababishinzwe? Navuganye na wisi ejo mubwira yuko nari maze kumenya, ariko ari mu magambo ntitwigeze tubimenyeshwa, ntitwandikiwe, ndetse n'avoka nawe ngo ntiyabimenyeshejwe, niwe wakurikiranye. Mvuganye na wisi ambwira ko cyamunara ari hari, maze kumubwira yuko urubanza rwacu rwimuwe rwashyizwe mu cyumweru gitaha, arambwira atari ko tuzagurisha. Ndumirwa. Uyu munsi ngerageza kujya ku rukiko, njye n'umwana n'umuhungu wanjye twagiye ku rukiko tujya kureba, n'avoka yari ahari, hari urundi rubanza yaburanaga uwo wacu, atubwira yuko nta handi afite kubaza, ngo bikemurwa n'inkiko kandi babishyize ku wa mbere nawe atabimenyeshejwe kundi. Mbese ntacyo nabona mvuga pe. Abo bacamanza babyemeje ntabwo bagaragara, nta muntu ushobora kubabona ngo babaze ibisobanuro byerekeranye n'icyemezo bafashe. Awe kuko wisi yari yambwiye yuko uwakemura iki kibazo ari umucamanza, ko ari ubucamanza bufite ubujurire, ariko twavuganye na avoka atubwira ko nawe ubwe umucamanza urufite atamuzi, yuko nta hantu afite kubaza na hamwe. Iyo hagera nawe aba yabajije, nta muntu n'umwe dufite kubaza, ngo ni ugutegereza kuwa mbere, kandi kweza cyamunara ejo bizakorwa.
none se Madame Adeline Rwigara, magingo aya nk'uko bivuga wabuze umucamanza witabaza, ariko se urakizera ko ubutabera mu Rwanda bushobora gukorwa ukarenganurwa? Birashoboka Monsieur Nshimiyimana, birashoboka kuko ubucamanza kameme burakora, birashoboka bikoze mu mucyo mukuri babishatse, twarenganurwa rwose kuko tugomba kurenganurwa, genda byizeye kuko nta cyaha dufite. Ese ubundi kugurishwa kw'iyi hoteli biravuga ko bijyanye n'umwenda mufitiye Cogebanque. Uwo mwenda mwebwe nk'umuryango wa nyakwigendera Assinapol Rwigara murawemera? Ntabwo tuwemera, nta mwenda dufite n'umwe, nta mwenda dufite nk'uko nabivuze, ntawo dufitiye banki, ntawo dufitiye leta, ntawo dufitiye igihugu, ntabwo tuwemera. Mufite impapuro zigaragaza ko uwo mwenda utariho? Turazifite zose, bibaye na ngombwa nuko hari bitashoboka ko muzigaragaza twazibaha, ntabwo twajya ku maradiyo tubeshya, ntibishoboka. Impapuro mwahawe n'urukiko rukuru rw'ubucuruzi cyangwa se mwahawe na Cogebanque? Impapuro twahawe na Cogebanque kuko ubu nicyo kirego turiho, nirwo rubanza dufite, zirahari rwose, bigaragaza ko nta mwenda tuyifitiye. Cogebanque yemera ko mwebwe nk'umuryango wa Rwigara nta mwenda muyifitiye? Cyane rwose. Niba nta mwenda muyifitiye, biramutse bibaye iyo nzu ikagurishwa, ayo mafaranga azajya mu isanduka ya Cogebanque, azajya he? Ibyo ntabwo ndabitekereza kuko ndatekereza ko kameme batazayigurisha. Madame Adeline Rwigara Mukangemanyi, ndabashimiye cyane ku bw'aka kanya muhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane, witeka bahire. Uwashinzwe kugurisha inzu y'umuryango wa Rwigara Maître Michel Hitiyaremye avuga ko igihe atacemezo arabona cy'umucamanza kimubuza kugurisha iyo nzu cyamunara izobandanya kuri uyu wa gatanu uko byari bitegekanijwe. Yabibwiye Venuste Nshimiyimana. Yego, kubera ko cyamunara ntabwo ihagarikwa n'uyikoresha, ahubwo cyamunara ihagarikwa n'urukiko cyangwa se n'ubundi buyobozi bwari bwaratanze uburenganzira bwo kuyikoresha. Iyo rero nta cyemezo giturutse muri izo mu ruhande rumwe cyangwa urundi muri izo nzego zibifitiye ububasha, cyamunara irakomeza. Mwaba se mwamenye ko urubanza rw'ubujurire bwatanzwe n'umuryango wa Rwigara rwagombaga kuba kuri uyu wa kane rwimuriwe kuwa mbere ku itariki ya 27? Nta makuru ari nabyita ngo ari officiel ngewe mfite mu nzego izo arizo zose, ahubwo nyir'umutungo ubwe niwe wampamagaye ejo ambwira ko ari urwo rubanza. Ibyo n'urubanza rwa mbere narwumvise mu itangazamakuru. Icyo gihe rero jewe abampaye misiyo, urwego rwampaye misiyo yo kuyikoresha, nirwo mba ntegereje ko rumpa ikindi cyemezo kiyihagarika. Iyo nta kibaye nkabona icyemezo cy'umucamanza gitegeka ko cyamunara isubikwa cyangwa ihagarikwa, icyo gihe nicyo ishyira mu bikorwa. Iyo rero nta cyemezo ndabona kindi, systeme ya cyamunara irakomeza. Byumvikane neza nk'uko biteganijwe kuri uyu wa gatanu, igihe cyose muzaba mutarabona urwandiko ruvuga yuko cyamunara ihagarara muzayikoresha. Yego. None se ubwo muramutse mukoresheje cyamunara, tuvuge by'amahirwe, ndabyita by'amahirwe, hakaboneka umuntu ugura iyo nzu kuri uyu wa gatanu, noneho urukiko kuwa mbere rukavuga yuko iyo nzu itagombaga kugurishwa, ubwo ngubwo byagenda gute? Wayiguze yayisubiza, bigenda gute? Ibyo ntabwo ari jewe wabijyamo kubisubiza uyu munsi, kuko yaba ari ugukora speculation ku kintu kidahari. Icyo gihe rero nk'umunyamategeko ahubwo ntegereza ko ikintu kiba, sinkorere kuri za supposition. Icyo gihe icyaba n'ubundi cyazagenwa n'umucamanza. Ariko se birasobanutse ko
urubanza rw'ubujurire burebana na cyamunara yari iteganijwe rwaba nyuma y'iyo cyamunara nyirizina? bishobora kubaho. ubwo se biramutse bibaye nta tegeko na rimwe riba ryishwe? iyo hari itegeko ryishwe haba hari n'urundi rwego ruzatuma iryo tegeko ryongera kubahirizwa. ni nayo mpamvu urubanza rutarangirira ku rukiko rumwe, hariho ingego z'inkiko zigenda zisuzuma niba hari amategeko atarubahirijwe. ni nayo mpamvu urega nawe aba afite uburenganzira bwo kunguruza igihe abona hari akarengane yagiriwe. Maître Michel Hitiyaremye washinzwe kugurisha ingwate y'umuryango wa Rwigara, ndagushimiye cyane kubw'aka kanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Ndabashimiye namwe murakoze. Tugushimire Veniste kuri iyo nkuru. Tukivuga ku Rwanda, kuri wa kane umucamanza muri sentare y'intango ya Kicukiro i Kigali yigijeyo iburanishwa ry'urubanza rwagirizwamwe umunyapolitiki atavuga rumwe n'ubutegetsi Christopher Kayumba. Uwagirizwa avuga ko agwaye adashobora kuburana kandi ko ataronse umwanya wo gusoma dosiye iri mu birego by'ubushinjacyaha. Yagirizwa ibyaha byo gukoresha uwundi imibonano mpuzabitsina ku gahato. Yategerezwa kuburana ku ngingo y'ipfungwa n'ipfungurwa by'agateganyo. Eric Bagiribusa yari muri sentare. Iburanisha rya none ryabaye hifashishijwe ikoranabuhanga rya Skype. Bwana Christopher Kayumba n'umunyamategeko Jean Bosco Ntirenganya Sefu baburanaga bari kuri kasho ya polisi ya Kicukiro, naho umucamanza ari mu cyumba cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Kayumba yahise azamura inzitizi z'uburwayi no kuba ataraboneye ku gihe dosiye ikubiyemo ibirego ngo abashe kwitegura kuburana. Yabwiye urukiko ko no mu gihe yaburanaga atarameze neza kuko afite urupapuro rwa muganga rugaragaza ko agomba kwitabwaho mu buryo bw'umwihariko. Yavuze ko muganga yamusezereye kubera ko ubushinjacyaha bwamuhamagaje kuburana. Aravuga ko dosiye ikubiyemo ibirego harimo ibivugwa n'abatangabuhamya bamushinja atanabazi. Ubushinjacyaha buvuga ko kuba Kayumba yarasezerewe na muganga ari ikimenyetso cy'uko yakize, bityo ko atagombye gusaba isubika rubanza. Bwavuze ko mu mabazwa yose yakoreshejwe mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha atagombye kwitwaza ko atazi ibikubiye muri dosiye yabwo. Maître Ntirenganya wunganira umunyapolitiki Kayumba yabwiye urukiko ko ari uburenganzira yemererwa n'amategeko bwo guhabwa igihe gihagije n'ibyangombwa byankenerwa kugira ngo abashe kwitegura kuburana. Uyu munyamategeko yavuze ko aribwo yaragishyikiriza Kayumba dosiye y'ibirego kuko nawe aribwo yarakiyibona kubera ibibazo by'ikoranabuhanga byakomeje kugorana. Urukiko rwabajije Bwana Kayumba igihe yumva yifuza cyamufasha mu gutegura dosiye. Kayumba yasubije ko kubera agomba kusoma ibirego anabifatanya no kwivuza byaba byiza hawe ibyumweru 2 byo kwitegura. Ku ruhande rw'ubushinjacyaha urubanza kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rushyirwa mu byiciro by'ibirego byihutirwa, bugasaba ko urukiko rwagena igihe cya hafi. Bwasobanuye ko kuba Kayumba avuga ko muganga yamusezereye kugira ngo abone uko ajya kuburana bidakurikije amategeko. Bwavuze ko muganga yasezereye uregwa kuko yabonaga yakize bigakubitana n'uko urubanza rwagombaga kuburanishwa. Kayumba yahise yakijamba avuga ko ibyo avuga ari ibintu afite ibimenyetso bidashingiye ku magambo ye gusa. We n'umwunganira mu mategeko bizeje urukiko ko baza kurushyikiriza inyandiko ya muganga igaragaza ko agomba kwitabwaho mu buryo budasanzwe. Kugeza ubu Kayumba afite ikibazo cy'uburwayi bw'amaso ndetse no kugira isukari nkeya mu mubiri. Isoko y'Ijwi ry'Amerika ivuga ko ubu burwayi bwe bukomoka ku gikorwa cyo kwicisha inzara muri kasho ya polisi amazemo iminsi n'imwe mu nzira yo gusaba ubutabera buboneye. Nyuma yo kumva impaka ku baburanyi bombi, umucamanza yasanze ari ngombwa gusubika urubanza. Mu gisa n'icyitonderwa, umucamanza yategetse ko Maître Ntirenganya agomba gufasha Kayumba akamusomera dosiye yose uko yakabaye. Yavuze ko kubera urubanza rufite umwimerere w'imanza zihutirwa rugomba gusubukurwa kuwa 2 w'icyumweru gitaha. Kayumba yahise asobanuza aho yaba ari muri icyo gihe kuko agomba kwitabwaho mu buryo budasanzwe. Yavuze ko hafungiwe muri kasho ya polisi kwitabwaho uko muganga yabitegetse bidashoboka. Kuri iyi ngingo umucamanza yategetse ko akomeza gucumbikirwa muri kasha asanzwe acumbikiwemo kuko urubanza kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo rutarafatwaho icyemezo. Bwana Christopher Kayumba n'umunyapolitiki utavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda icyarimwe n'umushakashatsi uheruka gushinga ishyaka ritaremerwa mu Rwanda, Rwandizi Platform for Democracy RPD mu mpine. Ubushinjacyaha bumurega ibyaha byo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato n'ubwinjiracyaha kuri iki cyaha. N'ibyaha bumurega ko yabikoreye wari umukozi we wo mu rugo ndetse n'umwe mu banyeshuri yigishaga muri kaminuza y'u
Rwanda. Bimwe bihera mu mwaka w'ibihumbi 2012 nubwo ataraburana imbere y'umucamanza kuri ibi birego. Mu bihe bitandukanye mbere yo gufungwa, Kayumba yakunze kumvikana cyane kuri za televiziyo zikorera ku muyoboro wa YouTube ahakana ibirego. Kuri we, Kayumba afata ibirego byose akabyita propaganda iciriritse igamije kumuharabika, akibaza impamvu ibyo byose byazamutse nyuma yo gutangaza ko ashinze ishyaka rya politiki. Ni ku nshuro ya kabiri umunyapolitiki Kayumba afungwa, kuko kuva mu mpera z'uyu mwaka wa 2019 kugeza mu mpera za 2020 yafunzwe aregwa guteza umutekano muke ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kigali nyuma yo kujuririra igihano yahawe, kuko avuga ko ntacyo urukiko rwagishingiyeho. Urukiko rwajuririwe rwategetse ko icyemezo kigomba guhama uko kiri, niko kwandikira urukiko rukuru asaba gusubirishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane. Yafunzwe atarabona igisubizo kuri iyi ngingo.